құрметті достар, мен әлігім іздері Қазан шығарының Динамо спорт клубында волейбол ойналар бөтін күші. Енді шоу біздің шираттағы шығарылышында бізді қунақта сірілі жыршымыз. Адар эстрадасын танылған популяр жыршыларының бірсі. Енді аның кім екенлігін якшембі күніне кешкі сағат 6-да білдіртесі келейді. Лекін әйдегізелі әлігім ізгілерді ғаның кім екенлігін ашықлайық. Бірақ ол топнығына алып атыра керек.